Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз цыбырӕй нӕ равдысты. Дзанайты Барис арфӕ ракодта Северная Осетия-йы кусджытӕн. Мадзал сбастой мыхуыры юбилеймӕ. Бузныджы фыстӕджытӕ райстой куыд фӕлтӕрдджын, афтӕ ӕрыгон журналисттӕ дӕр. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытыл узӕлгӕйӕ, Ӕрыдоны сылгоймӕгтӕ бийынц хъарм цъындатӕ, йӕ ӕфсӕддон хӕс чи ӕххӕст кӕны, уыдонӕн бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Ирон академион театры ацыд сӕрмагонд пресс-конференци дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ. Разамынд хатдзӕгтӕ скодта 2012 азӕн. Курорт Мамысоны тъунел байгом кӕндзысты декабры. Уый тыххӕй фехъусын кодтой радон аппаратон ӕмбырды. Объект цӕттӕ у эксплуатацимӕ раттынӕн. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, туннель аразын райдыдтой дыууӕ азы размӕ. Ифтонггонд у зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕ, вентиляци, видеоцӕстдард ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ гӕрзтӕй. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды фехъусын кодтой, иннӕ аз республикӕйы кӕй сцалцӕг кӕндзысты дыууын дыууӕ скъолайы. Афӕдзы кӕронмӕ та байгом кӕндзысты фондз ног рӕвдауӕндоны. Дыууӕ Дзӕуджыхъӕуы, иу Хъызлары, дыууӕ та Ногиры ӕмӕ Чермены хъӕуы. Кадджын уавӕры сӕ байгом кӕндзысты райсом. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз рагагъоммӕ ахуырадон уагдӕтты бантыст 2000 ног бынаты байгом кӕнын. Премьер Дзанайты Барис бабар кодта районты байгом кӕнын хойрӕгты армукъатӕ дӕр. Вместе с районом необходимо проработать этот вопрос. Уже, в принципе, весь урожай собрали. Это будет хорошее подспорье фермерам, что они смогут реализовывать свою продукцию. Ну и также жители нашей республики могут покупать по себестоимости свежие продукты. Ӕрныхас кодтой цӕрӕнуӕтты коммуналон къабазы куыстыл дӕр. Профилон министр Таматы Майран фӕнысан кодта, хъармгӕнӕн рӕстӕг кӕй цӕуы нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекты ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты ис хъарм. Уымӕй уӕлдай ма министр фехъусын кодта аивгӕнӕн куыстыты тыххӕй. 42 ӕхсӕнадон бынаты ӕмӕ 74 кӕрты хӕрзвадатгонд ӕрцӕудзысты ацы аз. Ацы къабазы архайд цӕудзӕн фидӕны дӕр. Мы можем в черте города Владикавказ вспомнить такие объекты, как продолжение благоустройства Центрального парка отдыха и культуры имени Коста Ивановича Хетагурова, это парк Жуковского, это общественная зона в районе Интернациональная и Титова, это и Комсомольский парк и так далее. То же самое и в районах. И я думаю, народу это нравится. Помимо этого, нами благоустроено 74 дворовых территорий. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барис арфӕ ракодта газет «Северная Осетия-йы кусджытӕн. Мадзал сбастой мыхуыры юбилеймӕ. Ацы азыл сӕххӕст 105 азы. Кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй схорзӕх кодтой уацхӕсджыты, сӕйраг редакторты, корректорты ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзы разамынд. Сӕрмагонд уацхӕссӕг Суанты Сергейӕн балвар кодтой Ирыстоны намысы майдан. Хӕрзиуджытӕ райстой куыд фӕлтӕрджын журналисттӕ, афтӕ ӕрыгон специалисттӕ дӕр. Коллективӕн арфӕ ракодта парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз дӕр. Ӕнусы дӕргъы газет йӕ ном иумӕ дыууӕ хатты нӕ аивта. Ӕнӕивгӕ сты ӕрмӕст ӕгъдӕуттӕ, газеткӕсджыты ӕнувыддзинад ӕмӕ уарзондзинад. Друзья, поздравляю вас со 105-летием с момента выхода первого номера газеты «Северная Осетия». Появление издания стало значимым событием в жизни нашей республики. В нем более чем вековая летопись жизни Осетии, всей нашей страны, мировых событий, интересные мнения. Многие поколения журналистов вносили свой вклад в работу газеты делали ее читабельной, по-настоящему народной. Говорит о большом внимании, которое уделяется в республике вот нашей газете. Ну и, конечно, я э, целиком воспринимаю эту награду как заслуженную нашим коллективом. Хӕдтулгӕты хицӕуттӕн ахсджиаг хъусынгӕнинаг Дзӕуджыхъӕуы паддзахадон автоинспекцийы разамынд сиды хӕдтулгӕты хицӕуттӕм, цӕмӕй сӕ сӕрдыгон резин афойнадыл баивой. Афтӕмӕй шофыртӕ ӕвзӕр боныхъӕды фӕстиуджытӕй хызт уыдзысты. Уымӕ гӕсгӕ сӕ хъӕуы рахизын зымӕгон резинӕмӕ. Уый руаджы фӕндаггон фыдбылызты нымӕц дӕр уыдзӕн зынгӕ къаддӕр. Парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады минӕвӕрттӕ раарфӕ кодтой мобилизацигонд цӕрджыты мадӕлтӕн. Акци баст у мадӕлты бонимӕ. Активисттӕ бахастой дидинджытӕ ӕмӕ хойрӕгты чыргъӕдтӕ. Партийы минӕвӕрттӕ бузныг загътой, аккаг кӕстӕрты кӕй схъомыл кодтой, уый фӕдыл. Радзырдтой, республикӕйы хицауад мобилизацигонд цӕрджытӕн бинонтӕн цавӕр ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй. Ӕдӕппӕтӕй акцийы фӕлгӕты партийы минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кӕндзысты 15 бинонты. Приятно, конечно, что с вниманием отнеслись. Спасибо большое всем, кто участвует, но тем более в это время нынешнее внимание приятно очень бывает. Нам хочется, партия «Единая Россия» говорит тем самым, что они не одни, они не остаются в стороне, мы всегда рядом, мы всегда их поддерживаем. Что бы им не было необходимо, в чем бы они ни нуждались, мы всегда готовы прийти на помощь. У нас на территории республики открыт колл-центр помощи семьям мобилизованных. Вопрос находится на прямом контроле у главы республики, секретаря партии «Единая Россия» в регионе Сергея Ивановича Меняйло. Каждый день туда поступают обращения. Ребята, волонтеры со всех общественных организаций принимают участие, собирают сбор, осуществляют сбор заявок и следят за реализацией данных вопросов, решением данных проблем. Фӕскомцӕдисон паркы райдыдтой бӕлӕстӕ калын. Бынӕттон цӕрджытӕ бацӕттӕ кодтой флешмоб, цӕмӕй бӕлӕстӕ бахъахъхъӕной. Рацыдысты плакаттӕ «Фервӕзын мӕ кӕн» лозунгтимӕ. Сидынц адӕммӕ, цӕмӕй се ргом аздахой, цы бӕлӕстӕ акалинаг сты, уыдон ӕмбис уӕддӕр бахъахъхъӕной. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фӕскомцӕдисон парк хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕнд кӕнынц рацаразын. Зӕронд бӕлӕсты ӕмбис фӕнд кӕнынц акалын. Уыцы фӕтк цӕрджыты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Хойрӕгтӕ, хъӕугӕ хостӕ, уыимӕ сабитӕй хъӕрмуд фыстӕджытӕ. Республикӕйы активисттӕ ӕмӕ баххуыс кӕнын кӕй фӕнды, уыцы цӕрджытӕ дарддӕр сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайы, уыдонӕн ӕрвитынц гуманитарон ӕххуыс. Се вӕрӕн бахастой Ӕрыдоны клуб «Золотой возраст» архайджытӕ дӕр. Ӕфсӕддонтӕн бийынц хъарм цъындатӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цъындагӕнӕн телтыл ӕрмдӕснытӕ ӕфтауынц къуымбил ӕндахӕй быинаг. Къуымбил у хӕрзхъӕд ӕмӕ зымӕгон хорз тавдзӕн. Ӕндах хорз кӕй ивӕзы, уымӕ гӕсгӕ быдзаумӕ алкӕй аккаг дӕр уыдзӕн. Ныридӕгӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи ис, уыдонӕн ахӕм узӕлд ахсджиаг у. Наши девочки постарались сделать просто плотными эти носочки, чтобы в трудные зимние денечки носочки согревали наших мальчиков, наших воинов. Клуб «Золотой возраст»-ы ӕнӕхъӕн мӕй фӕнд кодтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы ӕфсӕддонтӕ архайынц, уыдонӕн баххуыс кӕнын, зымӕджы къӕсӕрыл сӕ бафӕндыд салдӕттӕн цъындатӕ сбыйын. Ацы хъӕппӕрисимӕ сразы ис районы цӕрджытӕн социалон лӕггӕдты центры разамонӕг Хъесаты Игорь. Уый сын балхӕдта къуымбилӕйттӕ. Уӕдӕ акцийӕн дӕр ном ӕрхъуыды кодтой иумӕ «Тепло души», зӕгъгӕ. Нӕ лӕппутӕ архайынц ӕфсӕддон операцийы ӕмӕ мӕнӕ нӕ сӕргъыл цы хицау лӕууы, Хъесаты Игорь, уыимӕ иу уынаффӕйӕ нӕ кружокты бауынаффӕ кодтам ӕмӕ сын мах дӕр исты ххуыс бакӕнӕм зымӕджы дуармӕ. Ӕмӕ йӕ уыцы хъуыддаг ӕрхъуыды кодтам ӕмӕ сын къуымбил носкитӕ сбыдтам. 10 ӕмӕ 20 парӕй уӕлӕмӕ. Ӕрмдӕснытӕ тагъд кодтой, фӕндыд сӕ уазӕлттӕ райдианмӕ акци кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын. Тагъд фыццаг хай ӕртын цъындайы арвитдзысты сӕрмагонд операци ныридӕгӕн кӕм ӕххӕстгонд цӕуы, уырдӕм. Уӕдӕ акцийы фӕлгӕты се ххуысы хай Джеоргуыбайы бӕрӕгбоны кувӕн къуыри кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый дӕр ахсджиаг у. Ныртӕккӕ цӕуы стыр бӕрӕгбон мӕ нӕ тынг бафӕндыд, цӕмӕй нӕ мады зӕрдӕйы хъарм бахӕццӕ уа нӕ лӕппутӕм. Цӕй уыцы номы тыххӕй мӕнӕ ацы цъындатӕ сбыдтам, авд сылгоймаджы стӕм йӕм ӕмӕ нӕ къухы фарн сӕм куыд фӕхӕццӕ уа ӕмӕ сӕ куыд бахъарм кӕной. Йе фсӕддон хӕс чи ӕххӕст кӕны, уыдонӕн гуманитарон ӕххуысӕн хойрӕгтӕ, хостӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕй хъӕрмуд фыстӕджытӕ ӕмбырд кӕнынц районы алы къуымтӕй дӕр. Уый та уый тыххӕй, цӕмӕй цӕрджыты хъармӕй фӕхайджын уой ӕфсӕддонтӕ дӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Бититы Давид, Ирыстон хабӕрттӕ. Ирон академион театры ацыд сӕрмагонд пресс-конференци дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ. Ӕргом ныхасы фӕлгӕты театры разамынд скодта 2000 дыккӕгӕм азӕн хатдзӕгтӕ, радзырдтой фидӕны премьерӕты тыххӕй. Ӕрдзырдтой театры ногдзинӕдтыл. Афтӕ, стай ӕвдӕм театралон сезоны райдианӕй абоны онг равдыстой ӕртӕ ног спектаклы. Се хсӕн спектакль «Сей человек» ӕмӕ «Демон», уымӕй уӕлдай Большие гастроли фӕлгӕты сӕ къухы бафтыд Саранскмӕ дӕр ацӕуын. Ис сӕм фидӕнмӕ хъуыдытӕ дӕр. Афтӕ декабрмӕ цӕттӕ кӕнынц сывӕллӕттӕн спектакль «Золушка» ирон ӕвзагыл. Ратӕлмац ӕй кодта Цӕриаты Валерий. Шекспиры ӕнӕмӕлгӕ классикӕ дӕр уӕдӕ театрӕн у зынаргъ. Февралмӕ цӕттӕ кӕнынц спектакль «Король Лир». Культурон хъӕппӕристы президентон гранты фӕрцы фӕнд кӕнынц Ильф ӕмӕ Петровы роман «Двенадцать стульев»-мӕ гӕсгӕ мюзикл бацӕттӕ кӕнын. Фӕнысан ма кӕнын хъӕуы, мартъийы мӕйы театры сценӕйыл равдисдзысты ирон классикӕйы ирд уацмыстӕй иу «Челе». Ацы уацмыс ис ахуырадон программӕйы. Театры гӕнӕнтӕ парахат кӕнынц. Ныр спектакльмӕ билеттӕ балхӕнӕн ис электрон хуызы. Тагъд рӕстӕджы та фӕзындзӕн мобилон уӕлӕфтуан. Уымӕй уӕлдай ма хъӕуты цӕрӕг скъоладзаутӕн спектакльтӕм ӕрбацӕуыны хъуыддаг фӕрогдӕр кодтой. Нами было принято такое решение, что опять-таки школьники, которые там 8, 9, 10, 11 класс, чтобы мы их привозили сюда. Мы на них, у нас есть свой транспорт, который он, на каждый спектакль. Мы детей, которые бы никогда, пока не закончив школу, и сами бы не пришли в театр, не посмотрели бы такие большие спектакли, как «Фатима», «Ричард Третий», там, «Палату номер 6» или «Ромео и Джульетта». Они бы их не посмотрели, потому что у нас нет возможности их туда вывозить, там нет возможности показать. Потом они сейчас приезжают сюда, и они здесь смотрят, у них, я точно знаю, что после того, как они поступят в университет и переедут уже в большой город, скажем про наш большой город, они будут знать, что есть такой репертуар, есть такой театр. Ногдзинӕдты театры агъуыстыты дӕр фӕзынд дзы чысыл сценӕ. Ныридӕгӕн кусы йӕ фӕрцы репертуар фӕпарахатдӕр. Тагъд рӕстӕджы дзы хъуамӕ сӕвӕрой спектакль «Маленький принц». Ноджы ма дзы театры вестибюлы фӕзындзӕн театралон кафе. Спектаклы размӕ ӕмӕ антракты рӕстӕг дзы уыдзӕн цай бацымӕн. Зӕлдзӕн дзы музыкӕ. Уӕдӕ ацы фӕзуатыл литературон изӕртӕ дӕр араздзысты. Очень хорошее дело создать при нашем Осетинском театре театральное кафе. Несколько раз была попытка запустить буфет, вот знаменитый буфет, который находится в подвальном помещении у нас здесь. Но, к сожалению, формат того буфета и те условия, которые там сейчас есть, они устарели. Афойнадыл медицинон ӕххуыс бакӕнын ӕмӕ афтӕмӕй адӕймаджы фервӕзын кӕнын. Ныр ахӕм зонындзинӕдтӕй спайда кӕнын арӕхсынц республикӕйы фыццаг ӕххуысы чемпионаты скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ. Бацӕттӕ йӕ кодтой Сырх Кресты уӕрӕсейаг хайад. Мадзалы тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Дыхание присутствует, восстановительное положение. Кровотечение отсутствует. Зӕрдӕйӕн массаж раст скӕнын ӕмӕ афтӕмӕй адӕймаджы фервӕзын кӕнын. Чемпионаты фӕтк хӕстӕг у ӕцӕг уавӕртӕм. Архайджытӕн ис цыппар минуты ӕрныхас кӕнынӕн. Уый фӕстӕ хъуамӕ хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кӕной. Уавӕрмӕ гӕсгӕ равзарынц, сӕрмагондӕй цавӕр ӕххуыс бакӕнын хъӕуы адӕймагӕн, уый. Итог у нас есть два пострадавших. Один лежит слева, другой справа. Вы должны им оказать первую помощь. Вы разделяетесь на две команды по два человека. Наша задача обучить первой помощи хотя бы одного представителя из каждой семьи, чтобы в любой ситуации, неважно, ЧП может произойти и прямо дома. И вот наша задача обучить население, чтобы они вовремя смогли среагировать на какие-то несчастные случаи. Чемпионаты программӕйы ис иу тематикон, цыппар та практикон хӕслӕвӕрдтӕ. Ӕрӕджы ма федералон проектмӕ гӕсгӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты бацархайдтой ӕппӕт республикӕйӕ 100 архайӕгӕй фылдӕр. Ныр равдыстой, цӕуыл сахуыр сты, уыцы сусӕгдзинӕдтӕ. На этих мероприятиях я могу прочувствовать, что происходит. Я могу потренироваться, чтобы в какой-то чрезвычайной ситуации я сработал намного лучше. Мы оцениваем ребят по критериям по скорости, по реакции, как они ведут себя в чрезвычайных ситуациях, реагируют быстро или не быстро. И, естественно, это все влияет на дальнейший результат. Ерыстӕ цыдысты дыууӕ боны, фыццаг скъоладзаутӕ, уый фӕстӕ студенттӕ. Ахӕм чемпионат республикӕйы арӕзт ӕрцыд фыццаг хатт, фӕнд ӕй кӕнынц ӕрвылазон саразын. Калоты Дзерассӕ, Кцойты Тамила, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕтты хсӕн футболӕй турнир. Йӕ сӕйраг нысан – ӕнӕниздзинад цардыуаг парахат кӕнын. Мадзалы амидингӕнджытӕ Уӕрӕсейы хӕдахуыр футболон лигӕ ӕмӕ Потанины номыл хӕрзаудӕн фонд. Хуыздӕры номыл тох кодтой фондз командӕйы. Архайдтой дзы ацы спорты фӕндагыл нырма ӕрӕджы чи ӕрлӕууыд, стӕй хӕххон-металлургон институты футболисттӕ дӕр. Уӕлахиздзауты схорзӕх кодтой кубоктӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Естественно, после этого у них какая-то дополнительная мотивация бывает. Ну, я же говорю, основная цель просто, чтобы они получили удовольствие, чтобы они посоревновались и почувствовали себя как бы опытными профессиональными футболистами. То приносить пользу мы как бы пытаемся вот с детдомами, с центрами реабилитации, общаемся, просим их приезжать, ну и вроде все остаются довольными. Цӕгат Ирыстоны ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕ уарзджытӕн ацыд республикон конкурс «Ирон дӕн ӕз» ныридӕгӕн ӕхсӕзӕм хатт. Ӕрвылазон мадзалы кӕронбӕттӕны хуыздӕр суӕвыныл ерыс кодтой аст адӕймаджы. Дзуапп сӕ раттын хъуыди зын фӕрстытӕн. Баст уыдысты ӕгъдау, бӕрӕгбӕтты ӕмӕ мыггӕгты историимӕ. Къамисы уӕнгтӕ уыдысты ӕхсӕнадон архайджытӕ. Аргъ кодтой скъоладзауты сфӕлдыстадон курдиатӕн дӕр. кӕфтытӕ, зарджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ адӕмон инструменттыл цӕгъдынӕн. Хуыздӕрты схорзӕх кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Мартъийы та конкурс сараздзысты чызджыты хсӕн. Архайдзысты дзы минӕвӕрттӕ ӕппӕт районтӕй дӕр. Мне очень нравится скромность, такое изящество, осетинская этика нравится. Я очень люблю свою Осетию и являюсь патриотом ее. Они познают что-то, они уже учат их быть вежливыми, быть, значит, самоуважительно относиться, относиться к старшим, к женщинам. И этому тоже вот этот конкурс их учит. И я думаю, что кто прошел через этот конкурс, они в жизни не будут совершать тех ошибок и будут себя вести как настоящие граждане Осетии. Нӕ программӕ у кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.